Inilah ekskavator terbesar dari Komatsu, namanya Komatsu PC8000. Ekskavator ini sangat cocok untuk proyek-proyek pertambangan dalam skala besar karena mesin ini memiliki berat 770 ton dan tinggi 9,5 meter, panjang 29 meter. PC8000 dapat menggali 40-45 meter kubik material dalam satu kali siklus, setara dengan 40 ton batu bara. Komatsu PC8000 dilengkapi dengan mesin diesel berkapasitas 2000 horsepower dan dapat menghabiskan bahan bakar 400-650 liter per jam.